Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, hnub no rov qab muaj sij hawm los yog muaj caij muaj nyoog npaj tau zaj dab neeg ntawm no, yuav rov qab los tham kev lom zem laug lub caij lub nyoog rau tsoom mloog sawv daws thiab. Vam hais tias tsoom mloog sawv daws yuav los koom kuv thaum pib kom mus txog thaum xaus thiab seb yuav muab zaj ntawm no tham tau lom zem thiab txaus ntshai mus txaus zoo li cas. Nyob rau ntawm lub zos Hav Txhoob Txhia no, cov niam txiv kwv tij neej tsa mus ua noj haus ces ua cas poob los mus rau xyoo ntawd txawm muaj ib tug tsov dab. Tus tsov dab ntawm no los muab cov niam txiv kwv tij neej tsa no tom lauj. Ua cas tus tsov dab no tom mas tom nrhw thaum cov niam txiv kwv tij neej tsa mus ua liaj ua teb, yog tias leej twg tawm hauv zos no mus ces mam li tom xwb. Tab sis tus tsov dab ntawm no tom mas nws yeej tsis tom hais tias cov laus li, tom tib co hluas xwb ntag. Muaj hnub nyoog thaj tsam li 15 los 16 xyoo ntawd xwb, tom cov poj niam thiab txiv neej. Cov laus ces yeej tsis tom li, yeej tom tib co hluas xwb lauj. Thaum ntawd nyob rau lub zos no txawm muaj ib tug yawg lub npe hu tias Ntsuab Kos. Ntsuab Kos muaj ib tug tub lub npe hu tias Tswb. Thaum ntawd Tswb ces yeej muaj hnub nyoog thaj tsam li 17 los 18 xyoo ntawd lawm. Tswb no mas nws tus muam ces twb raug tom lawm thiab, twb raug tom tau thaj tsam li peb plaub hnub ntawd lawm. Thaum ntawd Tswb txiv los yeej hais tias chim chim siab tas zog, Tswb niam los twb raug tsov ntawd muab tom lawm thiab. Tswb tus muam los tseem raug tus tsov dab no muab tom lawm xwb thiab. Thaum ntawd ces tus yawg Ntsuab Kos no chim chim siab tas zog li. Tswb nkawd ob me txiv tub twb nyob nyob tau li ob hnub los peb hnub ntawd lawm. Tswb txiv chim chim siab tas zog ces tus yawg Ntsuab Kos no thiaj li nqa phom mus rau puag tim hav zoov lawm. Ua cas tus yawg Ntsuab Kos no mus ces tsis pom los li lawm lauj. Tswb thiaj li tseem xav tias, Ob, ntshe kuv txiv mus ces ntshe raug tus tsov no muab tom lawm lauj. Tswb thiaj li tseem xav li ntawd, Tswb twb nyob tau ob peb hnub ntawd ces yeej tsis pom Tswb txiv los li. Tswb thiaj li tseem xav tias, Ob, ntshe tus tsov ntawd muab kuv txiv tom lawm, yog tias tsis pom kuv txiv los li no ces ntshe yeej yog tias tus tsov dab no muab kuv txiv tom lawm. Ntawm lawv lub zos no ces yeej hais tias tsis muaj neeg yuav tias kab tawm mus li, yog tias mus los yeej coob leej. Vim hais tias tus tsov dab no yeej tob nrhw cuag li tus tsov no paub thiab cov neeg tawm hauv zej hauv zos no mus ces tus tsov no yeej muab tom li lawm xwb ntag. Thaum ntawd Tswb twb nyob tau li plaub tsib hnub ntawd tsis pom Tswb txiv los li lauj. Tswb thiaj li tseem xav hais tias Tswb yuav pais nrhiav Tswb txiv no, vim hais tias tus tsov dab no nws phem dhau lawm. Yog leej twg tawm mus ntawm zos mus xwb ces tus tsov no yeej muab tom li lauj. Thaum ntawd Tswb los yeej tsis paub ua li cas lawm thiab. Tswb thiaj li thov nkaus Tswb rab phom ces Tswb yuav pais nrhiav Tswb txiv no. Tus tsov no phem heev dhau lawm. Thaum ntawd Tswb thiaj li nqa kiag Tswb rab phom, Tswb thiaj li mus nrhiav Tswb txiv no. Ua cas Tswb thiaj li mus nrhiav Tswb txiv lauj, Tswb thiaj li mus kiag ntawm zos ntawd mus. Mus ntawm zos ntawd mas yeej hais tias deb tsawv thiab txoj niag kev mus yos laij hav zoov hav tsuag thiab. Ua cas Tswb twb mus mus ntawm zos ntawd mus deb thaj tsam li 30 nas this ces muaj ib lub roob ntxees rau sab nraud lauj. Ua cas thaum Tswb mus ces yeej hais tias muaj kev mus no. Tswb twb mus nto plaws lub roob ntawd rau sab nraud, ua cas mus txog ntua rau nraum ib lub tiaj hav ntoo ces yeej tias loj loj nrov qev xwb. Tab sis ua cas thaum ntawd Tswb saib qub qab los yeej tsis pom txoj kev uas yuav los mus rau puag tom zos li lawm. Saib qhov twg los yeej hais tias hav zoov tsaus nti tib co ntoo loj loj xwb, Tswb yeej nrhiav tsis tau qub qab los mus tsev li lawm. Thaum ntawd Tswb thiaj tsa suab hlo hu Tswb txiv qw los yeej tsis hnov li lauj. Ua cas Tswb twb qw qw li ntawd tib pliag xwb, hnov tib lub suab tsov mas nyooj lawg puag pem hauv ntej tuaj lauj. Tswb thiaj li tseem xav tias, Ob, tsis yog hais tias Tus tsov dab no mooj kuv lawm es kuv thiaj li nrhiav tsis tau qub qab mus tsev. Zaum no ces ntshe kuv yuav raug tus tsov no muab tom lauj. Tswb thiaj li xav li ntawd, Tswb thiaj li cuam ya khiav los mus. Thaum uas Tswb khiav los mus li ntawd ces tus tsov no tib plhaw los mus, ob sab tes tsov ntawd thiaj li los mus khawb kiag Tswb sab xub pwg ces yeej ua rau Tswb ntog loo rau ntawd. Tus tsov ces yeej hais tias vau ntov lam rau Tswb ntawd rau tom ob dag xwb lauj. Tswb thiaj li sawv tsees khiav los mus rau pem no, nce roob los rau sab pem no ua cas tus tsov ntawd tib plhaw los, cov niag rau tsov ntawd ces yeej tias ntse ntse tas zog li, cia li los mos kiag Tswb sab kav ceg khawb. Ces Tswb sab kav ceg ces yeej hais tias ntshav ces liab vog xwb. Thaum ntawd los Tswb ces sab ko taw ces ntshav si lawm xwb lauj. Tswb thiaj khiav kiag los nto rau sab nraum no. Sab nraum no mas muab lub tiaj nqeeb. Ntawm lub tiaj nqeeb ntawd ces Tswb thiaj li khiav los txog saum no, ces ntshav Tswb ces yeej tias sab lawm thiab. Tus tsov ntawd twb khawb raug Tswb sab ko taw ces ntshav los kuj los ntau lawm thiab, ces yeej ua rau Tswb ntshai kawg nkaus li lauj. Tswb sab lawm thiab ces Tswb thiaj li los pw kiag rau sab nraum no. Tswb yeej tseem xav tias, Ob, yog tias zoo li no ces ntshe kuv ces yeej yuav tsum raug ua tus tsov no quav xwb lauj. Tswb los yeej xav li ntawd thiab ces Tswb thiaj li los pw nthi rau ib qho tom hav khaub no nkaum tom no. Tswb thiaj tseem xav tias, Ob, yog tus tsov no los ces ntshe tus tsov no yeej yuav kawg muab kuv tom noj xwb ntag. Thaum ntawd Tswb pw mloog ces yeej hnov lub suab tsov ntawd los ces nyooj lawg lawv qab los xwb ntag. Yeej hnov los kwm cov nqeeb ntawd ces nrov zig zuag zig zuag raws Tswb qub qab los xwb lauj. Thaum ntawd ces Tswb yeej xav tias, Ub, tus tsov no ces ntshe yeej tsis tso kuv tseg li lauj, yeej yuav muab kuv caum tom kom tau noj xwb ntag. Thaum uas Tswb los ces Tswb yeej tias ke qw kom muaj neeg nyob ze ces kom pab xwb, tab sis hav zoov txwj hav zoov laus xwb ces tsis muaj neeg nyob ze li lauj. Tswb thiaj khiav los pw rau ntawd, Tswb thiaj mloog mloog tus tsov ntawd ces yeej los ze zus ze zus Tswb lawm xwb ntag. Tswb thiaj li sawv tsees ntsia na, ntuj, tus tsov ntawd twb los txog ntawm Tswb ob dag deb lawm. Ua cas tam sim ntawd xwb zoo nkaus Tswb cia li tsaus muag, Tswb cia li ntog rau hauv li lawm. Ua cas Tswb thiaj li ua zes muag ntsia, ua cas muaj tib tug tsov mas loj tiag tiag nyob rau ntawm Tswb ib sab lauj. Thaum ntawd ces Tswb yeej xav tias ntshe Tswb yuav raug tus tsov ntawd muab tom li lawm xwb. Cas thaum uas Tswb tsim los, cas zoo li Tswb nyob rau hauv ib lub tsev, muaj ib tug yawm txiv plaub hau yeej tias laus tsawv lawm, rauv taws ncho puj pauv xwb. Tswb thiaj li tsim los, tus yawm txiv ntawd ces yeej tias tseem zaum rau ntawm qhov cub tsij taws ncho pa puj pauv lauj. Tswb thiaj li noog rau tus yawm txiv ntawd hais tias, Ub, yawm txiv, ua cas kuv ho los nyob tau rau hauv koj lub tsev no? Tus yawm txiv ntawd lub npe hu tias Suav Leej no. Tus yawg Suav Leej no thiaj li hais rau Tswb tias, Ub, me tub Tswb, nag hmo kuv nyob rau ntawm tsev no, ces kuv hnov zoo li leej twg lub suab qw qw puag tim hav tiaj nqeeb tid tuaj. Kuv thiaj li tuaj txog no ua cas yog koj muaj tib tug tsov loj loj yuav muab koj tom, ces kuv thiaj li qw, ces tus tsov ntawd thiaj li khiav lawm. Es kuv thiaj li coj koj los rau hauv tsev no xwb, es yog li cas koj tuaj mus dab tsi koj ho raug tus tsov ntawd muab caum tom? Tswb thiaj li hais rau tus yawm txiv Suav Leej no tias, Ub, yawm txiv, twb yog ntawm peb lub zos muaj ib tug tsov dab. Tus tsov dab ntawd yeej muab peb lub zej lub zos no cov neeg ces tom li lauj. Yog hais tias leej twg tawm ntawm zos mus xwb ces yeej raug tus tsov dab no muab tom li. Thaum ntawd tus yawm txiv Suav Leej no thiaj li hais rau tus tub Tswb no tias, Ub, me tub, yog li cas koj ho paub hais tias tus tsov ntawm ko yog tsov dab no? Tub Tswb no thiaj li hais rau yawm txiv Suav Leej los tus yawg Suav Leej no hais tias, Ub, yawm txiv, tos ho paub li ntawd los nyob rau ib hmo, hmo ntawd ces txawm muaj ob me txiv tub. Ob txiv tub no thiaj li tseem ua hmo noj. Nkawd tseem nyob rau ntawm ntug tsub ces yeej hais tias tsis tau tsaug zog, neeg yeej pw ntsiag tag lawm ntag, tab sis tseem tshuav ob me txiv tub no. Tus leej txiv thiaj li tseem hnov kiag leej twg tuaj khob nkawd lub qhov rooj lauj. Thaum ntawd tus leej txiv thiaj li mus khib kiag lub qhov rooj saib no uas yog tib tug txiv neej Hmoob. Thaum ntawd nkawd ob me txiv tub thiaj li ntsia yog tib tug txiv neej Hmoob xwb ces ua cas tus txiv neej Hmoob ntawd los rau hauv tsev, tus me tub ces yeej nyob rau tom txaj hnov tib lub suab tsov nyooj lawg tom qhov rooj tuaj lauj. Tus ntawd cia li muab tus leej txiv tom rau ntawd ces tus leej txiv ces yeej qw tsis taus li lawm. Tus tub thiaj li tawm plaws los saib ces thaum ntawd tus tsov dab no thiaj li pom tus me tub tawm los. Tus tsov dab thiaj li muab tus me tub ntawd mos yos, thiaj li nkaug raug tus tub ntawd ob lub qhov muag ces yeej dig tag li. Thaum ntawd xwb tus tsov no, tus tsov dab thiaj li tseem xav tias ntshe tus me tub ntawd tuag lawm. Tus tsov dab thiaj li muab tus txiv tsev ntawd kwv coj mus noj lawm. Thaum ntawd ces tus tub no thiaj li mam los hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog lawv cov kwv tij lauj. Tus tub twb yog zoo tus tub tsis tuag ces lawv thiaj paub hais tias tus tsov no yog tsov dab. Ntawm peb lub zej lub zog no, cov niam txiv kwv tij neej tsa yog hais tias mus liaj mus teb tawm ntawm zos mus lawm ces yeej raug tus tsov dab no muab tom li. Tab sis tus tsov dab no tom ces yeej tsis tom tej neeg laus li, tom tib co hluas xwb. Tswb thiaj li piav ib puas tsav yam uas tus tsov dab no los tom lawv cov tib neeg rau hauv zej hauv zos. Yawg Suav Leej no mloog tag li ntawd xwb ces yawg Suav Leej thiaj tias, Ub, me tub, yog hais tias zoo li ko no es kav tsij tu muab tshuaj nrhiav rau koj tus kheej los yog koj cov mob kom zoo kom tag tso, es kuv mam li coj koj mus rau tom zej tom zos mus seb kuv pab puas tau nej tua tus tsov dab ko. Thaum ntawd tus tub Tswb no thiaj li hais rau tus yawg Suav Leej tias, Ub yawg, yog hais tias koj muaj peev xwm yuav tua tau tus tsov dab ntawd thiab ces thov koj ho pab peb thiab lauj. Thaum ntawd yawg Suav Leej thiaj hais rau tus me tub Tswb tias, Kav tsij kho koj qhov mob kom zoo tso, ib ob hnub no mas coj koj mus rau puag tom nej lub zos. Thaum ntawd ces yawg Suav Leej no thiaj li nrhiav tshuaj qhwv tub Tswb cov mob uas tus tsov ntawd muab tub Tswb khawb. Tau thaj tsam li peb plaub hnub ntawd ces tub Tswb cov qhov nqaij los kuj tias zoo nqawm me ntsis lawm thiab. Yawg Suav Leej thiaj li hais rau me tub Tswb tias, Ub me tub, koj cov qhov nqaij los yeej tias zoo lawm thiab no ces npaj khoom es wb yuav mus rau puag tom nej zos. Thaum tsim ntawd xwb nkawd thiaj li mus lauj, npaj khoom tsuag tsuag tag nrho noj me ntsis tshais ces yawg Suav Leej no thiaj coj me tub Tswb mus. Ua cas nkawd mus txog ntua ntawm ntug zos xwb, Tswb lawv lub zos ces yeej tias ntsiag to li ntag, yeej tsis hnov ib tug qaib ib tug npua quaj qhov twg li lauj. Yawg Suav Leej thiaj hais rau Tswb tias, Ub me tub, ua cas nej lub zos no ntsiag to li, tsis yog hais tias tsis muaj neeg nyob es neeg khiav tag lawm los yog ua cas? Thaum ntawd tub Tswb thiaj hais rau yawg Suav Leej tias, Ub yawg, peb lub zos no li ib yam kuv piav rau koj, muaj tus tsov dab ntawd los tom tib neeg li ces lawv yeej tias kaw qhov rooj nti, lawv nyob rau hauv zej hauv zos los yog hauv tsev tag lawm xwb, lawv yeej tsis tawm li. Lawv tej qaib tej npua ces yeej muab kaw cia xwb. Thiaj li hais ntawd rau yawg Suav Leej lauj. Tswb thiaj coj kiag yawg Suav Leej los rau ntawm, txog ntua rau ntawm Tswb lub tsev thiaj li qhib kiag qhov rooj mus kiag rau hauv Tswb lub tsev lauj. Tswb thiaj hais rau yawg Suav Leej tias, Ub yawg, los hauv tsev no. Nkawd thiaj li los txog ntua rau hauv tsev no xwb, ua cas yawg Suav Leej ntsia kiag rau nram ntug cub, muaj tib rab phom xeb xeb, ib rab phom Hmoob nyob rau nram ntug cub. Yawg Suav Leej thiaj hais rau Tswb tias, Ub Tswb, rab phom nram ko puas zoo tua lawm? Tswb thiaj li hais rau yawg Suav Leej tias, Ub yawg, rab phom ntawm no mas yog puag kuv txiv rab, yog rab puag thaum ntawd uas kuv txiv lawv tua ntxhw los yog tua nyuj qus ntawd lawm xwb. Rab phom Hmoob ntawd mas yog cov phom xya dos, yeej yog cov phom loj lawm ntag. Thaum ntawd ces yawg Suav Leej no thiaj li hais rau Tswb tias, Ub me tub, yog li muab koj txiv rab phom ntawm ko coj los so zoo zoo pleev roj rau tua seb puas nrov lawm. Yog hais tias nrov no ces yuav muab rab phom ntawm ko los txo tus tsov dab ntawd. Thaum ntawd Tswb thiaj li muab kiag rab phom ntawd coj los pleev roj tsuag tsuag tag nrho ntaug leev xwb. Yawg Suav Leej thiab Tswb nkawd thiaj li muab kiag rab phom no so tsuag tsuag nruab nrog tag zog coj mus sim yeej tias tseem nrov nphooj xwb ntag. Yawg Suav Leej thiaj hais rau Tswb tias, Li no xwb tau lawm me tub, es kav tsij nqa rab phom ko mus cia. Thaum ntawd ces Tswb thiaj li nqa kiag rab phom ntawd mus cia. Tswb thiaj li coj kiag yawg Suav Leej mus rau pem tus tswv zos lub tsev lauj. Thaum ntawd ces yeej tias muaj ib tug tswv zos thiab thiaj li coj kiag yawg Suav Leej no mus rau pem tswv zos lub tsev. Thiaj li mus khob khob ib pliag ces tus tswv zos no thiaj li mam qhib qhov rooj. Thaum uas tus tswv zos qhib kiag qhov rooj ua cas ho yog Tswb. Ces tus tswv zos no thiaj li rub kiag Tswb thiab yawg Suav Leej nkawd mus rau hauv tsev. Tswb thiaj li hais rau tus tswv zos tias yawg Suav Leej no hais tias nws muaj peev xwm yuav tua tau tus tsov dab uas los tom tom lawv cov neeg hauv zej hauv zos no lauj. Tus tswv zos thiaj li noog rau yawg Suav Leej hais tias seb yuav ua li cas thiaj li tua tau tus tsov dab ntawd. Thaum ntawd lawv thiaj tias mus hu cov neeg laus plaub tsib leeg tuaj ces lawv thiaj li sib tham lauj. Yawg Suav Leej thiaj li hais rau tus tswv zos thiab cov neeg, kev txij neeg laus nyob rau hauv zos plaub tsib leeg ntawd tias, yog yuav tua tau tus tsov dab ntawm no mas yuav tsum tsis pub cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos no tawm mus ua liaj ua teb, kom nyob hauv zos los yog tias kom nyob hauv tsev xwb, mas coj ib tug las npua coj mus cuab tus tsov ntawd. Yog hais tias tus tsov ntawd tshaib plab ces tus tsov no yeej yuav tsum los tom tus npua ntawd xwb. Thaum ntawd yawg Suav Leej no thiaj li hais li ntawd rau cov neeg hauv zej hauv zos hauv lauj. Thaum ntawd tus tswv zos los thiaj li hais rau yawg Suav Leej tias, Ob, tus tsov ko yeej tsis los tom tej tsiaj hauv zej hauv zos li, yeej los tom neeg nkaus xwb. Tab sis yawg Suav Leej thiaj li hais rau tus tswv zos los cov neeg hauv zej hauv zos hais tias, yog hais tias tus tsov no thaum twg nws tshaib lawm ces nws yeej yuav tsum tom xwb. Yawg Suav Leej thiaj li hais rau cov neeg hauv zej hauv zos tias, lawv sib tham tag li ntawd xwb kom tsis txhob mus tham rau poj niam me nyuam, tsam ib pliag lawv ho hnov lawm thiab ces lawv lub tswv yim no ho yuav cuab tsis tau tus tsov dab ntawd thiab lauj. Thaum ntawd ua cas lawv nyuam qhuav sib sib tham li ntawd tib pliag xwb, sim hnov neeg qw nrho ruam puag nram qab zog tuaj lauj. Ua cas lawv dhia mus txog ntua rau nrad xwb, tus tsov sim muab Tub Tuam tom rau nrad lawm. Tub Tuam no yog ib tug neeg hais tias muaj ntsis lem lawg tsawv, yeej hais tias ruam tsawv lauj. Ua cas thaum ntawd lawv mus txog ntua rau nrad xwb, tus tsov ces yeej muab Tub Tuam ces npuav nkaus rau qhov ncauj li. Thaum ntawd lawv mus txog ntua rau nrad, lawv ces yeej hais tias nthe tawg ntho xwb lauj. Tus tsov ntawd ntsia zoo li lawv ua heev dhau lawm. Tus tsov thiaj li muab kiag Tub Tuam tso plhuav ces thiaj li dhia plaws los rau sab tom no lauj. Dhia los rau sab tom ntej no, tib tug tsov mas loj tiag tiag li lauj. Txoob ces yeej tias dawb paug xwb. Yawg Suav Leej thiaj li qw tawg ntho tias kom Tswb mus nqa Tswb rab phom no lauj. Tswb thiaj li khiav kiag los mus nqa Tswb rab phom lawm. Thaum ntawd los tswv zos ces yeej mus nqa nws rab phom lawm thiab. Thaum ntawd xwb yawg Suav Leej thiaj li tib ncawg taw ua rau tus tsov ntawd ya ob dag deb no rau puag tod lauj. Ua cas thaum tus tsov nyuam qhuav ya kiag ob dag deb ntawd rau tom ntej xwb, tus tsov thiaj li tib cuam ya los muab yawg Suav Leej mos nthia rau hauv ib tug kwj deg lauj. Thiaj li muab yawg Suav Leej mos kiag rau hauv tus kwj deg hauv. Tam sim ntawd xwb tus tswv zos thiaj li nqa kiag nws rab phom tuaj txog ntua rau ntawd, thiaj li muab kiag nws rab phom tua tib phom rau tus tsov ntawd. Cov tsov dab ntawd yeej tua phom ces tsis tshab li lauj. Tua raug tus tsov los cov mas txwv ces yeej poob zom zaws rau ntawd xwb. Ua cas tus tswv zos no tua tib phom li ntawd tag nrho xwb, tus tswv zos ntsia kiag pem ntej cov niag hav paj dawb ntxhov ntxhov ntawd rau tod xwb, sim muaj kiag tib tug tsov mas loj tiag tiag li lauj. Tseem loj zog tus pas tas uas tom Tub Tuam loj dua tus nram hav nrad lawm thiab. Tus xeev laus ntsia tus nrad me dua ho tus ntawd ces loj zog lawm lauj. Tswb thiaj li tua tib phom li ntawd tag nrho xwb yeej ua rau ob tug tsov ntawd tias ntshai lauj. Ob tug tsov ntawd thiaj li khiav kiag ntawd rau puag tom hav fab lawm. Thaum ob tug tsov ntawd khiav rau puag tom hav fab lawm, Tswb thiaj li hais rau tus tswv zos tias, Ub, yawg Suav Toog rau twg lawm? Tus tswv zos thiaj li hais rau Tswb tias, Ub, pas tas, tus tsov ntawd muab yawg Suav Toog mos ntiag rau nram tus kwj hoob nram ko lawm, mus saib seb yawg Suav Toog puas nyob rau nram ko lawm xwb lauj. Tswb thiaj li mus txog ntua rau nrad ces yawg Suav Toog yeej tias tseem pw rau tus kwj hoob. Tab sis yawg Suav Toog yeej tsis ua li cas li, yawg Suav Toog ces yeej nchos nchos ib ce plhws plhws ib ce xwb, zoo li yog ib tug neeg tias muaj muaj zog tas zog yeej tsis raug qhov twg li lauj. Tswb thiaj li coj kiag yawg Suav Toog los rau pem no. Yawg Suav Toog thiaj li hais kiag rau tus tswv zos ntawd tias, Ub, tswv zos, yog hais tias neb tsis xav li cas no ces kuj coj Tub Tuam coj mus cuab tus tsov no. Yawg Suav Toog thiaj li hais li ntawd rau tus tswv zos li ntawd lauj. Tus tswv zos thiab cov kwv tij lawv kuj tias, Ub, yog hais tias cuab ces cuab xwb. Thaum ntawd yawg Suav Toog thiab Tub Tswb lawv thiaj li coj Tub Tuam coj mus cuab tus tsov dab no lauj. Thaum ntawd yawg Suav Toog ces yeej hais rau cov tswv zos hauv no hais tias, yog txog txij tus tsov no los tom neeg hauv zos no mas nws yeej tshaib plab heev li lawm. Lawv thiaj li coj kiag Tub Tuam coj mus khi kiag rau tsob ntoo thiaj ua tau kiag lub lawj. Tub Tuam ces yeej hais tias muab khi rau hauv no, lawv lub lawj ces lawv ua rau sab saud xwb. Ces yawg Suav Toog thiab Tub Tswb thiab tus txiv xeev laus no los yog tus tswv zos no lawv thiaj li zov lauj. Lawv peb leeg thiaj li nce kiag mus nyob rau saum lub lawj. Yog hais tias tus tsov no tom Tub Tuam lawm mas, tus tsov yeej yuav taug qab los niag ntxhiab yuav caum qab tuaj muab Tub Tuam tom dua xwb los yog muab noj lauj. Yawg Suav Toog thiaj li hais ntawd rau Tswb thiab los yog tus tswv zos li ntawd. Ua cas lawv thiaj li nyob kiag rau saum lawj zov tib pliag xwb, hnov kiag tib lub suab tsov ces yeej hais tias nyooj lawg puag nram qub qab tuaj xwb lauj. Thaum ntawd ces ntshe tus tsov dab no hnov Tub Tuam ntxhiab thiab ces tus tsov dab no thiaj li taug tus ntxhiab uas lawv coj Tub Tuam tuaj mus khi rau ntawm tsob ntoo lauj. Ntshe tus tsov dab no hnov ntxhiab thiab tus tsov dab no thiaj li taug raws nraim qub qab tuaj xwb ntag. Thaum ntawd yawg Suav Toog no yeej paub hais tias cov tsov dab li ntawd lawm mas tua phom ces yeej tsis tshab li ntag. Muab Tub Tuam khi rau ntawm tsob ntoo, thaum twg tias tus tsov ntawd tuaj txog rau ntawd ces maj mam rub Tub Tuam nce mus rau saum tsob ntoo, kom zoo li ib tug neeg nce ntoo rau saud es tus tsov no taug qab nce tuaj es mam li tua tus tsov ntawd lub qhov ncauj ntawd rau sab hauv seb tua tus tsov no puas tuag xwb no lauj. Yawg Suav Leej no yeej hais li ntawd rau Tswb thiab tus tswv zos li ntawd lawm. Lub suab tsov ces yeej hais tias nrov los ze zus ze zus li lawm ntag. Thaum ntawd Tswb thiab lawv thiaj li saib na has tus tsov ces tib tug daj rhuv rau hauv qab ntoo lauj. Thaum ntawd xwb lawv thiaj li muab kiag Tub Tuam maj mam rub nce los rau saum no. Thaum ntawd ces ntshe tus tsov no yeej tsis ntsia qhov twg li lawm, ntsia ntsoov Tub Tuam lawm xwb. Lawv thiaj li muab Tub Tuam nce rub los nce rau puag saum no. Lawv thiaj li saib tus tsov ces maj mam nce raws Tub Tuam qab los mus lauj. Thaum ntawd yawg Suav Leej thiaj li muab kiag Tswb txiv rab phom ntawd tsom ncab ncab rau hauv tus tsov. Thaum twg hais tias tus tsov ntawd nce tuaj txog ntua rau saum no, tus tsov yuav luag muab Tub Tuam noj ces mam muab rab phom ntawd tsom ncab ncab tus tsov lub qhov ncauj, tua ntawm lub qhov ncauj ntawd rau hauv seb tua puas tau tus tsov dab no lawm xwb. Ua cas lawv thiaj li muab kiag Tub Tuam rub los rau saum no. Tus tsov dab ntawd nyuam qhuav yuav luag noj Tub Tuam xwb, yawg Suav Leej thiaj li muab kiag nws rab phom ntawd tua tib phom rau tus tsov ntawd lub qhov ncauj lauj. Yeej ua rau tus tsov ntawd ces quaj laug laws nqis loo ntawd rau hauv cuaj ya ntawd roob ntawd rau puag sab nraud lawm lauj. Thaum tus tsov ntawd Tua tag li ntawd xwb tus tsov ces yeej hais tias dhia los mus lawm. Tus tsov yeej hais tias tsis tuag li thiab. Lawv thiaj li coj kiag Tub Tuam los mus rau puag tom zos no coj los mus ua dab ua qhua. Tau li ob hnub ntawd, yawg Suav Leej thiaj li hais rau tus tswv zos no hais tias kom mus hais cov neeg kom nyob rau hauv tsev kom tag. Tus tswv zos thiaj li mus hais cov neeg ces yeej nyob rau hauv tsev xwb lauj. Tus tswv zos thiab Tswb, yawg Suav Toog lawv thiaj li mus ncig txhua txhua lub tsev. Yog hais tias mus ncig txog lub tsev twg leej twg qhov ncauj tawg thiab kaus hniav lov ces yeej tsum yog tus ntawd xwb ntag. Yawg Suav Toog no yeej hais li ntawd rau tus tswv zos thiab Tswb lawv lauj. Thaum ntawd thiaj li mus ncig ncig txhua lub tsev los yeej tsis muaj tus twg kaus hniav lov thiab qhov ncauj ntuag li ntag. Thiaj li muaj kiag ib lub tsev nyob twj cuab rau ntawm qab zog no puag sab tid. Tus yawg ntawd lub npe hu tias Thaiv no. Thaiv yog ib tug neeg los tshiab. Thaum ntawd tswv zos thiab yawg Suav Toog lawv, Tswb no lawv thiaj li mus rau puag tim Thaiv lub tsev. Thaiv lub tsev no mas ua ib lub vos hav rau sab tid lawm, Thaiv lub tsev ces ho nyob rau sab tid no lauj. Thaum ntawd xwb tus tswv zos thiaj li tseem hais tias tseem tshuav Thaiv lub tsev tshuav tib yig nyob rau sab tid lawm xwb. Yawg Suav Toog thiab Tswb lawv thiaj li mus txog ntua rau tid, qhov rooj ces yeej tias kaw nti xwb ntag. Thiaj li mus khob khob ib pliag los yeej tsis muaj neeg qhib li. Ua cas thiaj li mus hu, yawg Thaiv thiaj li rov qab hu khob khob ib pliag ntxiv. Yawg Thaiv thiaj li qhib kiag qhov rooj. Lawv thiaj li saib ua cas yawg Thaiv muab dab tsi los npog yawg Thaiv lub qhov ncauj thiab ntoo lub kaus mom lauj. Thaum ntawd xwb ua cas cov kwv tij thiaj li ya ntxiag mus muab daim ntaub ntawd tshem loo no ua cas yawg Thaiv lub qhov ncauj ces yeej ntuag tag li, kaus hniav ces dam tas li lauj. Thaum ntawd yawg Suav Toog thiaj li mam hais tias rau tus tswv zos tias, Ub, tus tsov dab uas los tom tom nej tus cov neeg hauv zej hauv zos ces tus no lawm lauj. Thaum ntawd xwb ua cas yawg Thaiv luag ib suab nrov nrov. Lawv saib ua cas yawg Thaiv siv ncho ncho ib ce. Thaum ntawd ces yawg Thaiv twb txia ua tsov lawm lauj. Twb zoo rau qhov tias cov kwv tij uas nrog lawv mus ntawd nqais rab ntaj ntev ntev thiab. Thaum ntawd yawg Suav Toog thiaj li nthos nkaus rab ntaj ntawd tib ntag rau Thaiv caj dab, ces yeej ua rau Thaiv tias taub hau tu nrho rau ntawd lawm. Lub taub hau ces twb ua tau tsov lawm, tshuav yav cev nrad ces tseem yog tib neeg lauj. Thaum ntawd tus tswv zos thiab cov kwv cov tij nyob rau hauv zej hauv zos hauv thiaj li paub kiag hais tias tus tsov uas los tom tom lawv cov neeg rau hauv zej hauv zos ces yeej tsum yog tus yawg Thaiv no lawm xwb. Thaum ntawd ces lawv thiaj li muab yawg Thaiv lub cev no ces coj mus pov tseg deb deb tas zog li lawm. Lawv thiaj li los rau pem zej pem zos no, Tub Tuam lub cev los lawv yeej tias muab ua dab ua qhua tag coj mus pov tseg lawm thiab. Thaum ntawd ces yawg Suav Toog no thiaj li hais rau cov tswv zej tswv zos los cov neeg nyob hauv zej hauv zos no hais tias kom lawv tais ib co ntawv ntau ntau tas zog hlawv rau cov neeg uas raug tus tsov dab no muab tom lauj. Lawv thiaj li tais tau ib co ntawv ntau ntau tas zog coj los rau hauv plawv zos. Tau ib pawg loj loj tas zog, lawv thiaj li muab kiag pawg ntawv ntawd hlawv coj mus rau cov neeg uas raug tus tsov dab no tom lauj. Thaum uas lawv muab cov ntawv ntawd hlawv tag li ntawd xwb, yawg Suav Toog thiaj li hais rau Tswb tias, Me tub Tswb, muaj ib co tsov dab phem los yeej muaj ib co tsov dab zoo thiab, nej nyob kuv mus lawm. Thaum ntawd xwb ua cas yawg Suav Toog no mus kiag rau tom ntug zos. Lawv cov niam txiv kwv tij neej tsa ntawd saib ua cas yawg Suav Toog ntawd txia ua kiag tib tug tsov mas loj tiag tiag li lauj. Yog kiag tus hnub i uas tus tsov dab ntawd los muab Tub Tuam tom, es los pab tus loj zog pem toj no ntag. Thaum ntawd lawv thiaj li xav tias, Ub, yawg Suav Leej no yog tus uas tsov loj zog nyob pem toj pem no los pab thaum uas tus tsov ntawd los muab Tub Tuam tom lauj. Tam sim ntawd xwb Tub Tswb thiaj li meem xav tau tias, Ub, thaum uas tub tswb raug tus tsov muab caum ntawd. Thaum uas tus tub tswb tsaus muag, ib zaim muag ntsia muaj ib tug tsov nyob ntawm tus tub tswb ib sab ces yeej tsum yog yawg Suav Toog no lawm. Twb yog zoo qhov yawg Suav Toog no los pab tau tub tswb lawm lauj. Txhob li ntawd ces ntshe tub tswb ces twb raug tus tsov dab ntawd muab tom noj lawm thiab. Tsoom mloog sawv daws, zaj no los kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb thiab. Vam hais tias tsoom mloog sawv daws yuav koom kuv thaum pib los mus txog thaum xaus no thiab. Es zaj no kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb thiab. Nyob zoo tsoom mloog sawv daws.